Mae llawer o bobl yn anymwybodol y fod y llythrennau gyda to bach sy'n angenreidiol i ysgrifennu yn aml trwy gyfrwng y Gymraeg yn bodoli'n barod ar yr iPad, iPhone ac hefyd yr iPod Touch. A mae'n rhwydd iawn i'w wneud. Chi'n defnyddio fe unrhyw beth lle chi'n teipo, ond na i mewn i nodiadau am y tro. Chi'n gallu gweld wedi ysgrifennu A, E, I, O, I, W ac Y yn fanna. Um, trwy ysgrifennu'r hynna, dwi jyst yn tapio'r allweddfwrdd. Ond os ydw i'n gwasgu'r botwm A fan hyn, a dal fy mis yna fe, chi'n gallu gweld yr opsiynau ychwanegol yn dod lan, a wi jyst yn llusgo mis draw a clicio A, a felly mae A gyda to yna fe. A mae'r un peth yn digwydd i bob llythyren arall. Mae angen llithro'r bys ar A, E ac I dot. A O hefyd mae sawl dewis. I bedol, ond wedyn ni gan yr W a'r Y, yr unig opsiwn yw yr un llythyren yna. Felly mae'n rhwydd i wneud a syml iawn i ddefnyddio to tra'n ddefnyddio yr iPad neu'r iPhone.